Hello mare song এবং কিচিং song tönoi nokno nainai di mangso boma haike banai tok bakhan no tönoi nokno kaisa mangso banainani phunungna tongo nainai di nokno tak bai khiyai tok bakhan nokno banainjanai phunungna tongo prothom hingai tabogoro koiria rosaka erpore iro tongo alu ingo tinta kago alu obono piece piece khaijak oboni loge tongo toka nongkha ingo 700 gram tongo iro rusun peso haising hingkai oro tongo doino pata jira jat jira hingkai iro kaisa ingo tongo thok tongo ingo 500 ingo tongo gul masala tongo sudui tongo moso tongo som tongo iro ongkha gorom masala bai meat masala tongo hingkai nainai di nokno tak boma haike mangso songmani tene kaisa mongolbani din mangso songmani nokno phunui tongo akhai prothom manai tong di thogro nangkha koiria kutung dio prothom tabok thok kutung ro thogro nangkha koiria kutung khaiman dukjak or tak thogro tongo bas thokbo engo bai pias rusun haising jira hingke jira je ingo doino pata budurui obo joto mile jangno rosoi rona tongo thok kutung dio joto roi rakha roni hingkai bas tak obo no ingo tongo hoi toilu khali jangno kokoi na dogara idini gul masala roi rakha ro tabok gul masala roi rakha oboni pore khe oro nekso som hino singkai obono som apatot 1 চামচ rog rakha oboni pore khe nekso hingkai bono mosor hino singkai mosor hingkai obo kaisa color bo phaio jaite muyo nabo naithogo color bo naithogo muyo mosor bo ongo oboni pore khe hingka tabok oro ta hingka mong sudui hino sudui singkai sudui himpole naithok parang kokbai sudui rakha hingkai tak sudui romoni pore khe bono taro waisa koloi ronaikha tani bai hingkai thokai emon je gorom tak motamoti horbangkha hingkai oro tagro sinaikha nainai di prothom iro ngoi tongo mangso roson nain to tang mangso roson hingkai nainai di oboni color bai khi phai hingkai tagoro mangso roson paikha mangso rosone pai mane pore bon tak koloi ro sinai alu tongo alu rosoi ro sinai ka alu rosoi no ka hingkai alu ro mane pore hingkai bono aro waisa koloi ro ka sinai ka pray obo 1.5 ghonta totoi ton naikhe thoklo bai।